Myitkyina muklum mata March shata 24 ya shani, democracy hpe ra sharawng ai mung shawa ni yawng, shinggan de pru hkawm sa ai lam n galaw ai sha, gat seng ni yawng pat nna, tinang a dum nta kaw nga let, gumshem ai Myen hpyen dap hpe ninghkap n ra sharawng ai silent strike galaw ai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Gat seng hpaw hkyen ai mung shawa nkau ni hpe gaw, Myen hpyen dap hte balik dap ni kawn shim lam la ya na matu tsun wa ai majaw, gat dut hkyen wa ai ni kadawng nna, yawng bai pat kau ai rai nna, March shata 25, 26 ya shani hta gaw, gat seng ni yawng bai hpaw na rai nhtawm, March shata 27 ya shani gaw, Myen hpyen dap masat ninghtoi, tam mataw ne re ai majaw, gat seng ni yawng bai pat nna mung shawa yawng, tinang a dum nta kaw sha nga let, silent strike galaw na re lam, Myitkyina ginra na salang langai tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai March shata 22 ya shani kawn, Myitkyina, Mugawng, Munyin hte kaga muklum shara shagu hta, mung shawa ni hpe lam amyu myu hku nna, dingbai dingna jaw ai lam ni byin wa yang, ndai gaw Myen hpyen dap ni galaw ai n re, KIA ni galaw ai she re ngu ai laika pyengdau ni hkan shakap da ai majaw, mung shawa nkau hkrit tsang nga ai rai nna, mung shawa nkau ni gaw ya na zawn galaw wa ai gaw, KIA ni n re, Myen hpyen dap ni she re ngu nna, laika pyengdau ni bai hkan nhtang shakap da ai lam na chye lu ai. Ya aten Myen mungdan shara shagu hta, gumshem Myen hpyen dap hpe, ninghkap n ra sharawng ai silent strike lamang ni galaw nga ai rai nna, ginra nkau shara ni hta gaw, ladat amyu myu shaw let n-gun madun lamang ni galaw nga ding yang re lam, shi sawk myu sha pyen u shiga jaw ai kaw na chye lu ai.